Marhaban ya ibadallah liwasiyati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nyang geutanyoe muliakan bandum gurée-gurée geutanyoe nyang na di teumpat nyang mulia nyoe, para pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan majelis taklim, dan mandum gurée-gurée Al-Quran, gurée TPA nyang mantong seutia neupeurjuangkan, neuseulamatkan agama Allah, neuseulamatkan wasiat Rasulullah dengan cara terus-menerus mengajak, memberikan, mentaklimkan umat-umat Nabi Muhammad supaya lebih mengenal, yang pertama dengan Allah, yang kedua dengan Rasulullah, yang selanjutnya dengan syariat dan dengan segala hukum dan ketentuan Allah. Tameudoa bak Allah kepada mandum gurée-gurée geutanyoe, Abon, Walid, Abati, Walidi, dan mandum gurée-gurée tanyoe nyang laén. Semoga bandum gurée nyoe selalu dalam lindungan Allah, dalam maunah Allah, dalam maghfirah Allah fid dunya wal akhirah. Selanjutnya, nyang kamoe hormati, nyang ulôn tuan muliakan, Teungku Keuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, tokoh-tokoh masyarakat, para kadus, para imum dusun, dan para ketua pemuda dusun, dan kepada mandum panitia nyang ka terlibat dalam acara nyang mulia nyoe, tepat bak malam nyang geutanyoe cita-citakan di tahun 1445 Hijriah, dengan agenda menyambut, memperingati, memeriahkan hari lahirnya Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di ateueh rahmat Allah kepada mandum asoe donya, langét dan bumoe, ngat trok di ateueh putra nyang neupeurintahkan oleh Allah, makanya Allah Taala neuutuskan salah seorang rasul yang Allah Taala sebutkan dengan khatamin nabi. Dengan berkat rahmat dan karunia Allah, dengan na maunah dan ridha Allah kepada geutanyoe bandum masyarakat, khususnya masyarakat Seumantok. Nyan cot, cot Seumantok. Harap gadoh cot. Babah rot Abdia nyoe yang sudah sekian lama menunggu untuk sampainya rencananya. Watée nyan neutelepon lôn lé gurée geutanyoe di ateueh amanah ureuëng droeneuh, masyarakat, khususnya para pemuda, tapeugéthée-géthée dikarenakan setengah memohon. Susah cit. Ha, bak lôn jaweueb watée nyan sehingga payah menunggu waktu. Han lôn jak, payah tajak, watée lôn jak, meutheun langkah bak jak. Nyang peurtama, hana watée nyang tateungoh peugéthée deungon mudah. Nyang keudua, peurjalanan nyang lumayan jiôh, karena kondisi tuboh teuh hana sabe-sabe sehat dan meyakinkan. Tetapi alhamdulillah, dengan ridha Allah, dengan cita-cita yang mulia dalam hati geutanyoe mandum hamba Allah, dengan rasa cinta geutanyoe kepada Baginda Nabi Muhammad, walaupun tak mampu, tapi tacoba paksakan. Meunyoe hana tapaksa, tuboh tanyoe memang han item. Meunyoe hana tameutem-tem, buet nyoe memang Ka lagée-lagée nyoe, nyoe kon. Artinya nyang seumacam lagée keugiatan nyoe bagi seubahagian masyarakat era milenial uroe nyoe neuanggap ada dan tiada sama saja. Padahal nyan ka idong bak tahap bahaya. Meunyoe ka trok bak tingkat geutanyoe masyarakat tuha dan muda, generasi-generasi remaja geutanyoe, han item peugalak droe ilée, hana rasa cinta, han item deungon nyang teungoh taseumike lé geutanyoe susah payah bak tapeugét, indatu geutanyoe susah payah bak neupeuna. Rasulullah dengan para sahabat siang dan malam siap dengan segala penderitaan watée geutanyoe talewati titian Siratal Mustaqim. Maka lôn kepada mandum para donatur, para simpatisan, para pencinta kebaikan, walaupun dalam ujeuen lagée nyoe, droeneuh mak dan ayah dan para pemuda siap neumeubulut-bulut deungon hék nek-nek geutanyoe pih hana seubandéng. Bak malam nyoe, para pemuda dan masyarakat nyang na di sinoe, tanyoe uroe nyoe taposisikan droe bak malam nyoe. Ummatun yad'una ilal khairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Keupeue tapeulaku nyoe? Karena peurintah. Dasar agama karena dakwah, meunyoe hana dakwah hana lé agama. Peurintah Allah keu ureuëng nyang hana teurimong dakwah Rasulillah, baru neupeutreun ayat lé Allah Taala, neuyue peujak deungon keukerasan. Awal deungon keulembutan, deungon cacian makian, keusakitan siap neurasakan, nyang ata nyan hana peureunah tarasa lé geutanyoe. Dudoe teungku, baru treun peurintah. Watée Nabi ka u Madinah, kafé mantong brat that dikarat untuk ineuk hapus nyang ka lheueh neudakwah lé Rasulullah, baru neupeugét prang. Na prang rayeuk, na prang ubeut, na prang uroe-uroe malam, sampai deungon uroe nyoe, sampai deungon minét nyoe, sampai deungon detik nyoe. Agama mesti berjalan walaupun darah, harta, nyawa yang perlu dipersembahkan. Hanjeuet gadôh teungku prang lam donya nyoe. Prang ngon kafé maksud. Meunyoe ureuëng Palestina hana geutem muprang, ureuëng Suriah hana geutem muprang lé, nyan payah mita prang bak laén. Wajéb. Wajahidu, deungon geuulang-ulang ayat lé Allah. Geuyue peugét peupeurangan, geuyue beurjihad lé Allah Taala sebagai bentuk rasa tanggung jawab, tanggung jawab pribadi, tanggung jawab moral, tanggung jawab agama kepada geutanyoe, geuyue peuna prang paleng kureueng sithon sigoe ngon kafé harbi. Alhamdulillah. Jihad fisabilillah nyan uroe nyoe neulakukan lé saudara geutanyoe di Suriah, neulakukan oleh saudara geutanyoe di Palestin. Ureuëng nyan neudong pada posisi fardu kifayah. Gara-gara awaknyan item muprang, geutanyoe-geutanyoe inoe icok seumantok, glah uroe kiamat ingat. Meunyoe na roh tanyoe dalam dukungan. Teutapi tadukong toh, geutanyoe han tatem peujak di ateueh maksud tujuan jihad dengan cara yang lain, maka buet nyoe teungku sia-sia. Allah Taala ka lheueh neupeugah, Nyan ayat nyan teungku menjadi landasan pola pikir geutanyoe para manusia nyang neubri hak iman lé Allah, nyang neubri hak Islam. Islam, ureuëng Islam, ureuëng beriman, leubeh-leubeh umat Nabi Muhammad, mesti mengambil segala urusan nyang na kepentingan agama, untuk kepentingan agama wajib hadir dan kita diperintahkan mesti berkorban. Kon sekedar korban harta, korban perasaan, korban nyawa, nyan harga untuk mendapatkan ridha Allah. Pakon meunan, Nabi, ya? Hai boh pakon meunan, tanyoe ureuëng jak beuet, nek-nek tanyoe na geuseumeubeuet, tanyoe uroe nyoe mantong tadeungoe-deungoe beuet. Lheueh tameuratéb, dum nyang ék tameuratéb, tapaksa-paksa droe beu ék tamudeb deungon kalimat ratéb. Syahadah, risalah, syariat, beu udeb dalam udeb geutanyoe, bék udeb bak peugah, tapi udeb deungon segala aspek kehidupan geutanyoe. Lheueh tameuratéb kan geuyue kheun. Ha. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalimatun haqqin alaiha nahya wa alaiha namut wa biha nub'atsu insyaallahu ta'ala minal aminin. Bi rahmatillahi wa karami. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi, a'tini mahabbataka wa ma'rifatak. Ladôm ureuëng katanya hana geudong kheun. Meunyoe bak seumayang-seumayang jamaah di masjid, di meunasah ataupun bak teumpat laén, meunyoe ureuëng na geukheun, ka geupadai ngon kheun teungku imum. Meunyoe tayue kheun bak awak nyoe sigoe seupôt, meunyoe kheun lé. Bék ilée tapeugah taneuk amalkan, takheun hana tadeungoe. Ilahi anta maqsudi, ya Allah, droen tujuan lôn. Nyang bék reugoe teuh teubiet lam ujeuen. Beuna keusimpulan tawoe inoe. Lôn pribadi ataupun geutanyoe banmandum sama teumalam nyoe. Tanteun pangkat teuh. Droeneuh ureuëng meuiman, lôn peugah droe meuiman. Droeneuh Islam, lôn Islam. Droeneuh jak keunoe neujak peurayeuk uroe lahé Nabi, lôn dari Jeunieb kulingkeue gunong kujak keunoe. Nyang bék na peugah hék droeneuh. Ka teuntée jra lôn lam kawan. Talingkeue rumah nyan. Titrok lam gunong tran nyan na meujeuet kupinah, kupinah. Hana kuteungoh pinah. Hon tangieng bak sawét sabe-sabe. Paneuk pikeran titrok keunan. Gunong tran nyan biasa beureukoh nan, meunyo ék lôn mé lôn lakée mé moto keudroe. Daripada lôn duek lôn timbah. Pakon, peunan teuntok mawöt teuh. Hangeup teuh. Treb makna jih. Tapi tanyoe tapeugah, "Ilahi anta maqsudi," ya Allah, droen tujuan lôn. Nyang meunan udeb geutanyoe, bék ratéb gob, ratéb tanyoe. Ratéb tanyoe uroe-uroe malam. Buet tan lagée ratéb. Tapeungeut Allah nyan. Tapeungeut malaikat, peungeut droe keudroe. Ureuëng nyang meuratéb teuntée saja putra tujuan geujak kheun la ilaha illallah. Mengucap la ilaha illallah mudah. Memaknai makna itu dalam kehidupan kita sehari-hari, itu yang sangat susah dan sangat payah. Meuhai that kalimat nyan, Nabi Musa jameun neupeugah bak Allah, "Ya Allah, neubri keu lôn saboh amalan, neubri keu lôn saboh bacaan, neubri keu lôn, ya Allah Taala, saboh zikir. Nyang zikir nyang neubri keu lôn nyan nyang hana pernah neujok keu ureuëng laén. Lôn lakée, ya Allah, lôn lakée seucara pribadi beukhusus neubri keu lôn." Keudroe neupeutrön lé Allah Taala nyang geulakée lé Nabi Musa. Meunyoe nyan ka lakée nyang that, nyang ka lakée nyang leubeh gét maya, ana. Nyang paleng gét Musa. Qul. Bacalah. Dengan lidah, dengan hati, dengan darah, dengan nyawa, dalam kehidupan, dalam perjalanan, dalam istirahat gata, bacalah lé gata, la ilaha illallah. Neutanyong lé Nabi Musa, "Hana nyang laén, ya Allah?" "Hana." "Meunyoe nyan, ya Allah, ada awak laén pih nyang ikot." Nabi-nabi laén, rasul-rasul laén kon nyan lé neukheun. Nyoe neubri keu lôn, ya Allah, nyang hana geukheun lé ureuëng nyan. Musa, meunyoe droe keuh ka kalakée, lôn jok. Beutateupeue lé gata, hana nyang leubeh meuhai, hana nyang leubeh lagak, dan hana sapeue na, Musa, meunyoe hana nyan. Peue teuma nyan, ya Allah? Nyang ka takupeugah nyan, la ilaha illallah. Lhée goe neutanyong lé Nabi Musa, teutap Allah neupeugah neuyue kheun la ilaha illallah. Hana jadeh na langét, hana jadeh na bumoe. Hana sapeue na, Musa. Kah hana geuh. Meusidroe that. Meunyoe hana nyan. Pakon lagée nyan? Hai, karena la ilaha illallah, hana laén Tuhan kecuali Allah. Berarti makna jih peue? Hana kecuali nyang muphom ata nyang geupeuna lé Allah. Hana bak babah tanyoe, meunyoe geupeuna lé Allah na, na. Tapeugah hana lé geutanyoe, na bak Allah, na. Tapeugah na bak geutanyoe, geupeuhana lé Allah, hana. Meunyoe tateujadi lillahi rabba, lheueh tameuiman. Meunyoe hana taucab nyan, hana raditu billahi rabba. Islam hana dalam kehidupan. Muhammad hana pernah hadir dalam keyakinan. Al-Quran tidak akan pernah menjadi ikutan. Ka'bah hana akan pernah hadir dalam geutanyoe talakukan sembahan. Walil mu'minina wal mu'minat kulluhum ikhwana. Meunyoe ka tameuiman ngon Allah, ngon Nabi Muhammad, ka lheueh tapeugah, "Raditu billahi rabba," ridha droeneuh ya Allah, lôn ridha droeneuh Tuhan lôn. Nyang keujeuet bèk jak ureueng-ureueng droe ureueng. Raditu billahi rabba. Aku ridha Allah Rabbku. Hana Tuhan nyang kon Allah. Meunyoe tanyan ka lheueh takheun ka tatu'oh, kon tu'oh-tu'oh tok. Peugah tu'oh, tatu'oh peugah, hana tatu'oh peubuet, hana si. Sabab nyang geukheun deungon iman, keuyakinan, nyang geukheun deungon Islam, amalan. Amal deungon yakin han akan meusapat, hana akan keujadian, meunyoe hana ileumèe peundidikan, hana ileumèe peungeutahuan. Meunyoe ka tameuiman, Teungku, hana ceurita mupake lé geutanyoe. Ubena ureueng mukmin inong agam nyan cara geutanyoe, lagèe cara saboh ma, saboh yah, saboh dara. Dalam ikrar geutanyoe geupeugah ata nyan, mukminin, ureueng agam nyang meuiman, ureueng inong nyang meuiman, ya Allah, pat mantong awaknyan nyan cara lôn. Ka. Tawoe bak gunong. Ilahi anta maksudi, ya Allah, droe tujuan lôn. Tamudeb lam donya nyoe, tanyoe uroe nyoe keupeue? Lam ujeuen malam nyoe tateubiet, tajak duek lam ujeuen bulut teuk. Dari phon tajak sampai ngon tawoe andre. Pakon tameutem-tem maksudi? Droeneuh tujuan lôn. Peue teuma makna maksud? Kiban makna droeneuh tujuan lôn. Meunyoe itanyong lé ureueng, peue teuma maksud kah, ka peugah Allah maksud gata, peue teuma maksud droe? Nyang ka maksud nyan peue? Artinya, "Ilahi anta maksudi." Kita tidak akan pernah mau melakukan apapun, kita tidak akan pernah meninggalkan apapun kecuali tapeubuet ngon takeubah ata mandua macam nyan na dalam perencanaan Allah. Ata nyang neupeugah lé Allah, ata nyang neuyue lé Allah, ata nyang neutham lé Allah. Artinya, han tapeubuet meunyoe gadôh tujuan teuh. Meunyoe Allah han geutueng lé geutanyoe, adak barangkapeue buet, han tapeubuet. Ya geutanyoe han lé meurumpok ngon Allah. Gadôh Allah dalam kehidupan. Wa ridhaka matlubi, ya Allah, lôn peuduek lam donya nyoe, ya Allah, kupreh ridha Droeneuh. Wa ridhaka matlubi, peubuet gata taduek lam donya nyan meunyoe geutanyong lé Allah, lôn preh ridha Droeneuh, ya Allah. Keupeue keu ridha lôn? Meunyoe Droeneuh hana neuridha keu lôn, ya Allah, hana sapeue na bak lôn nyoe, ya Allah. Wa ridhaka matlubi, ridha Droeneuh nyang lôn preh. Adak sakét makét, gasien papa, hina, dina, lôn tinggai dalam donya nyoe, ya Allah, lôn teurimong. Nyang peunteng Droeneuh, ya Allah, beuneuridha keu lôn. Allahumma inni as'aluka ridhaka. Ya Allah, uroe malam lôn lakée ridha Droeneuh. Inni nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Lôn meulindong bak Droeneuh, ya Allah, daripada ganasnya api neraka. Neupeugah lé Allah, "Lôn kuridha keu gata, hai manusia, lôn ridha keu gata, hai hamba. Tapi hana mangat-mangat lôn meurumpok ridha nyan, na syarat." Ilôn, ya Allah, barangkapeue syarat neupeugét, nyang peunteng meunyoe hana ridha nyan, meunyoe hana ridha Droeneuh, han kuteubiet lam donya nyoe, ya Allah. Han ék lôn jak theun azeub di dalam alam barzakh, leubeh-leubeh singoh bak uroe kiamat. Masa deuh tatanyong geukheun lé Allah Taala, meunyoe deuh tadeungoe na neujaweueb lé Allah, "Buka jeuet, kubi ridha lôn keu kah, tapi kah susah lam donya jeuet." Ya Allah, barangkaban susah, meunyoe neumeurumpok ridha, kuteurimong, ya Allah. Kah gasien lam donya jeuet, beugasien that-that, ya Allah. Adak hana peue kupajoh, ya Allah, nyang peunteng lôn kurumpok ridha Droeneuh. Meunyoe nyan nyang maksud geutanyoe, dudoe geuyue kheun, "A'tini mahabbataka." Ya Allah, neubri keu lôn nyang galak Droeneuh. Tanyoe bék tameulakée bak Allah nyang galak geutanyoe. Geuyue meulakée nyang bak nyang galak Allah beugeubri keu geutanyoe. "A'tini mahabbataka." Ya Allah, neubri keu lôn nyang Droeneuh galak. Meunyoe ata galak lôn adak hana neujok, hana peue, ya Allah. Han ék lôn jaga, han ék lôn peutimang. Neubri keu lôn, ya Allah, nyang galak Droeneuh. Walaupun lôn hana galak lôn, meunyoe ka neubi lé Droeneuh, ya Allah, beuh hana galak kutueng. "A'tini mahabbataka wa ma'rifatak." Dan saboh teuk lôn lakée bak Droeneuh, ya Allah. Meunyoe ka neujok ata nyang galak Droeneuh di ateueh peumintaan lôn, lôn mohon bak Droeneuh, ya Allah. Neubri keu lôn ata nyang neugalak nyan, beuneupeujeuet, ya Allah, ngon na beunda nyan, ngon na ata nyan bak lôn, lôn beuleubeh lôn turi Droeneuh. "A'tini mahabbataka," neubi keu Droeneuh nyang cinta lôn keupada Droeneuh, neujok keu lôn nyang neugalak lé Droeneuh keu lôn, "wa ma'rifatak," dan neubri, ya Allah, ngon sabab na ata nyan lôn beuleubeh lôn turi Droeneuh. Peue makna leubeh turi Allah? Kita lebih bisa menjalani ibadah, kita lebih berani meninggalkan yang namanya larangan Allah. Na ata nyan bak geutanyoe peue gohlom na? Meunyoe gohlom na, nggu, neukarat peubagah na. Kon teukarat that, Abi, ya, kiban bék teukarat, di Palestina ka muprang lom lam nyoe. Ma pakon urusan awak Palestina muprang? Neupeugah lé Rasulullah, "La tadhhabid dunya." Hana gadôh donya nyoe, artinya kiamat hana jadeh trok. Meunyoe teukeudi gohlom trok Al-Mahdi. Al-Mahdi nyan pat tinggai? Idéh di Palestina teungoh geudeungoe. Ureuëng Palestina nyan, bék tapike lé geutanyoe ureuëng muphom tanyoe kon. Nah, mana ureuëng peugah-peugah meugah Imam Mahdi nyan kana gagoe biet. Nyang pat keu teuma. Nah, teungoh geupula-pula bak miet bak pineung jih. Imam Mahdi tugaih keu pula-pula bak pineung. Huwa min ahli baiti, dia itu daripada anak keturunanku. Thon nan Imam Mahdi nyan nyang tatanyong, Mahdi nyan nan geuh nyan nyan. Kon. Mahdi nama gelar yang melekat dengan kehidupan geuh nyan, karena uroe malam geuh nyan geuajak ureuëng untuk meureumpok hidayah Allah. Mahdi, pemberi hidayah, artinya pendakwah, penegak syariat Allah. Man nan droe geuh Muhammad. Wa ismuhu ka ismi. Wa ismuhu ismi, Nabi peugah. Namanya sama dengan namaku. Nah, nang kajih bèk latah-latah deh. Nah, nan Imam Mahdi, nan droe geuh nyan Muhammad. Ha, masa teukeudi na ureuëng peugah, "Lôn Imam Mahdi." Toh KTP deh. Toh KTP, meunyo kah Imam Mahdi toh KTP keunan. Ijok toh KTP, ban takalon nan Muhammad Yakub, oh kon. Ha, meunyo Muhammad Yakub, jok lham-lham jok pula bak sawét jok deh. Kon. La yaqumu sa'ah hatta yuftaha Baitul Maqdis. Pembebasan Baitul Maqdis, yakni pembebasan negeri para nabi, para anbiya, para syuhada, para Rasulullah, para anbiya, para rasul, para syuhada, para aulia-aulia Allah, yakni bumi Palestin. Yuftah. Hana jadeh kiamat ilée, artinya tidak terjadinya syarat, tidak terjadinya kiamat kubra. Nyang teuh kiamat kubra, kiamat biet-biet. Teubiet dajeue, nyan kiamat biet-biet. Untuk teubiet mata uroe rot barat, trép mantong. Artinya, lheueh nyoe ilée, bacut, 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 bacut. Tapi meunyo ka trok dajeue, nyan ka jadeh kiamat. Pajan teubiet dajeue, meusigoe ngon Imam Mahdi. Teubiet dajeue, teubiet Imam Mahdi. Dajeue ijak u timu, gobnyan teutap bak teumpat droe. Dan watée tangieng lé geutanyoe meuseu tabaca, tareunungkan, takaitkan masalah yang terjadi peperangan hana habéh-habéh, ku. Yang pertama di Palestina, yang kedua di nanggroe Suriah. Suriah nyan nanggroe peue lé? Nanggroe Syam. Lhée boh nanggroe nyoe, nanggroe dasar, memang nyan nanggroe nyang Allah Taala bicarakan dalam Al-Quran. Lôn ulang bacut ata beuet malam baroe. Meunyoe na neudeungoe beuet malam baroe bak live, berarti nyoe ulangan. Ha, terima kasih yang ka berhadir melalui live saudara-saudara geutanyoe. Ha, lagée neupeugah lé gurée-gurée geutanyoe. Untuk dalam meudua boh minggu nyoe, seulama gohlom meuteuntée urusan nyoe. Na paket, hana paket, jak boh. Peuék beurita Palestina, ngat hi geutanyoe na dukungan. Ha. Ubé jeuet tapeubuet. Dalam Al-Quran Allah neupeugah, "Wattini wazzaitun, wa turi sinina wa hadzal baladil amin." Baru laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Wattin, wazzaitun. Demi pohon tin, kata Allah. Wazzaitun, demi pohon zaitun. Tanyoe hana bak zaitun inan bak geutanyoe. Tapi minyeuk zaitun na meukat-meukat. Ha. Peue ilée peunteng that bak tin ngon bak zaitun sampai geujak peugah lam Quran tadi. Maksud bak tin ngon bak zaitun nyan peue? Peue wajéb pula bak nyan, wajéb jaga, hanjeuet koh-koh. Peue hana jadeh geutanyoe ureuëng meuiman meunyo hana bak tin ngon bak zaitun? Kon nyan, kon nyan maksud, kon. Neuseubut lé Allah, pohon tin ngon pohon zaitun salah sidroe daripada sekian banyak orang yang menterjemahkan daripada itu makna, yang menterjemahkan itu ayat, di atas maksud nyang ka lheueh neupeugah lé Rasulullah, di saat Nabi neubaca "Wattini wazzaitun", para sahabat bertanya, "Apa masalahnya, ya Rasul, dengan tin dan zaitun?" "Wa Turi Sinina, ada apa dengan Tursina?" "Wa hadzal baladil amin", neupeugah lé Nabi, tin, maksudnya nanggroe Syam. Zaitun, maksudnya nanggroe Palestin. Tursina, bukit tempat bermunajat Nabi Allah Musa. "Wa kallamallahu Musa taklima", kejadiannya di atas bukit Tursina. Pat iduek bukit Tursina nyan, na nyang peugah kawasan Tursina nyan, bukit Tursina, dalam wilayah nanggroe Mesir. Mesir nyan pat iduek, blah noe Mesir, nyoe Mesir, nyoe pageue perbatasan, rot noe Palestina, rot nan nanggroe Syam. Óh lheueh nyan ilingka-lingka nyan uroe nyoe na nanggroe Libanon dah dan lain sebagainya. "Wa hadzal baladil amin", maksud jih nanggroe Meukah. Itanyoe syedara meutuah, nyan masih daripada Yahudi. Yahudi nyan hana talui keucuali geupeutalu lé Allah. Ci kalon bak surat Isra. Bak surat Isra Allah Taala neupeugah, "Hana nyang pinah, tukang pinah Yahudi dalam dunia nyoe keucuali kupinah ilôn." Trok tajeue jih, oh, taneuk jak. Na ureuëng peugah-peugah, "Idroe ku kumeudoa beupanyang umu, ku ngajiek keu teuntra Imam Mahdi." Meungajiek keu teuntra tajeue bagi. Sabab Imam Mahdi ngon tajeue meusigoe. Nggak ureuëng peugah na. Hawa teuudeb nyoe na, nak meudeh beulagée geutanyoe nyoe beulagée bak masa Rasulullah lom. Bak masa Rasulullah le that peuen. Kubjai abu bak masa Rasulullah, na Abu Bakar, na Abu Lahab. Geutanyoe sajan abu teuh. Bék salah-salah peugah. Bak malam nyoe, sebagaimana nyang ka tapeugét pengumuman ka padum malam nyang ka u likot. Kepada ketua pemuda dan panitia, neubantu siat. Nyoe dalam dua lhée malam nyoe ataupun dalam 3 minggu nyoe, lôn secara pribadi dan syedara-syedara tanyoe nyang laén, gurée-gurée tanyoe nyang laén, lôn ka lôn angkée untuk kali nyoe menjadi salah satu daripada penyuara ataupun yang mengajak masyarakat, khususnya masyarakat Aceh dan masyarakat Islam di mana pun berada, untuk memberikan donasi sebanyak-banyaknya. Nyoe malam nyoe bék piléh-piléh teumica. Meunyoe teukeudi hana neumé péng rayeuk sajan neuh, neuyak woe lé acara nyoe neuyak cok lôn preh. Padub tabi ya biya, padub nyang sesuai dengan kebutuhan. Artinya, nyoe lam padum uroe nyoe, na dengan TikTok. Artinya, na ureuëng nyoe siat treuk jeuem-jeuem poh 12 ataupun poh 11.30, lôn gabong lom, gabong lom ngon ureuëng nyoe. Dan rekan-rekan nyang laén. Nyang peureulée nomor rekening, tajok nomor rekening. Artinya, dengan siapa pun boleh, hana meucéh ngon lôn. Tameudoa nyang tanyoe jok nyan beutrok. Meuseu teungku trok ureuëng Palestina keunoe lagée neungieng-ngieng bak HP, nyan trok aneuëk manyak Palestina keunoe. Neukalon nyoe pat dengan kejadian nyang nyata. Darah lé musoh Allah di ateueh rhueng dunia. Wahai umat Muhammad, hadirlah walaupun dalam doa. Neumeudoa keu kamoe nyoe. Aneuëk manyak mirah-mirah, engkau aneuëk miet tamat SD, aneuëk miet gohlom tamat SD. BDO aneuëk miet. Gadôh ma dalam kehidupan hari-hari. Memang hana ureuëng lam donya nyoe hawa geujeuet keu aneuëk yatim. Nyoe aneuëk yatim nyang teudong ateueh panggong. Hana imeuleumpau wajéb dari lam kandongan mak, hana iteupeue. Jih nyoe akan jeuet keu aneuëk yatim dengan usia yang sangat tanggung hadir ke dunia. Nak meuteupeue droe jeuet keu aneuëk yatim ubé nan cém i, ubé siak tanyoe ya ubit nyoe. Nak meuteupeue ubé nan ka hadirkan. Ayah jih nyang tinggai yah aneuëk nyan geutanyoe. Malam nyoe kan awak nyoe dang ateueh panggong, aneuk geutanyoe nyang teurimong seudeukah ala kadar. Malam nyoe bék tangieng materi, tapi tangieng peduli dan han sép sithon sigoe. Jai that péng inoe lam sagoe nyoe. Nyoe icot seumantok nyoe jai that péng udeb. Uang yang sedikit, insya Allah cukup kalau sekedar mempertahankan kehidupan. Tapi uang seberapa banyak pun, sebanyak semiliar apapun, ribuan miliar uang nyang na bak geutanyoe, meunyoe reuncana taneuk jak peubandeng kehidupan, han sép. Péng 10 ribèe untuk tamudeb sép. Meunyoe reuncana taneuk jak peusabe udeb, adak meuseureutoh juta ribèe sajan teuh. Siribèe juta péng sajan teuh. Nyan ka tamudeb ngon nafsu. Iya, na teungku. Nyoe khusus kupeugah haba malam nyoe, dicap seumantok. Nyang siap, ôn treuk lheueh acara nyoe taduek lam lasah siat, inan tadaftar. Keu soe Abiya Putra pendaftaran? Lôn malam nyoe kulakèe bak ureueng droeneuh. Kon kucok kuak puwoe jiniep, teutap tinggai inoe. Teukeudi mak, droen na bak sawét na 30 bak i rumoh na. Malam nyoe kulakèe keu lôn sibak nyang boh jih hana that le tadi. Kan mandum kulakèe, sibak mantong. Teukeudi lôn malam nyoe kujak u rumoh droen. Teukeudi mantong, hanyoe ka trok keunoe gompok. Meunyoe peureulèe peurmohonan nyoe beutrok u rumoh, kujak u rumoh bak seumah nyan. Kulakèe keu lôn, neubi bak sawét sibak keu lôn. Hana jeuet sawét kah? Ya Allah, nyang han bi neupeumaté keudeh mandum. Neubi peue han? Bi. Nyang kriet-kriet, ya Allah, neupeupapa tujoh boh keuturonan. Ngai tuoh kiban udeb meugasien lam donya nyoe. Bèk até deuk gob nonton. Bingkeng that agoe biya, hana bingkeng. Wajar meunyoe meunoe tapeugah haba lam ujeuen ngat panas suasana beu. Sibak mantong neubi sibak saboh. Jai that kaka inoe gampông cot seumantok nyoe. Arab mandum kaka na bak sawét keu ka hana le, hana 10 hektar. Meusiteungoh hektar kadang na, ataupun 1 hektar. Sibak mantong neubi. Meunyoe na rumoh malam nyoe, nyang na inoe di cot seumantok nyoe, meunyoe na kaka leubeh Apa keuchik ka? Ha? 420 boh kaka di cot seumantok. Sibak sapo mantong. Na bak sawét malam nyoe 420 bak. Ka sép. Sibak sapo mantong. 402 bak sawét droeneuh. Nyang toh nyang neuneuk jok, neutanda. Neupeugah bak bak sawét nyang hana boh mantong. Bak sawét nyang dit boh, bèk teuh le boh sigoe na cok pulang pada singgai. Nyan meunyoe ka neujok berarti hana cok lé pulang. Sibak mantong, teuma neutanda. Ataupun bèk meunan jeuet cit. Sigoe neupanen sawét neubi saboh. Neukalon nyang cit mantong. Hana payah nyang 50 kilo, nyang 30 kilo. Nyang 10 kilo jeuet, 15 kilo jeuet. Neupeugah bak toke sawét, "Nyoe seudeukah lôn." Saboh mantong. Keupeue biya seudeukah nyan? Keupeue boh sawét nyan? Até buleuen eunteuk tapeutupat ngon ureueng bloe boh sawét, padum kilo na boh sawét dalam buleuen nyoe untuk keumaslahatan umat. Nyang tujuan lôn dalam gampông Cot Seumantok nyoe beu-udeb Baitul Mal gampông. Meunyoe nyoe udeb teungku hana peue-peue tanyoe jeuet keu ureueng gasien. Hana peue-peue aneuk tanyoe yatim. Hana masalah tanyoe udeb lam donya nyoe sakét makét. Insya Allah nyan ngon boh sawét nyan bacut-bacut. Akhé tapeubeuet aneuk yatim nyang reuncana jak beuet. Akhé tapeusikula aneuk yatim nyang hana bajèe sikula. Akhé tapeudap rumoh aneuk yatim nyang memang ka iéh lam rumoh direk. Nyoe musém ujeuen. Neuci bayang, meunyoe nyang tireh nyan rumoh droeneuh. Lam rumoh droeneuh iéh ie teungoh malam. Ho tajak, teungku, na hana kan gabuek taklik. Watée tiréh sagoe jih, taminah taéh sagoe jih, keuneuk peudab teuh hana ngon geupeudab. Lôn Teungku, kon ka jra, kon ka glak, teutapi hana kuteungoh kalon lé, sehingga ata nyan roh kupeugah pat nyang kuduek, kareuna han ék lôn nonton lé. Barô siat ka han ék tanonton. Paki keu ureuëng nyang rasa. Kana neudeungoe-deungoe lé ureuëng droeneuh, walaupun keunoe babah rot nyoe gohlom trok, kon hana trok, engkau hana soe tem uroe. Lôn ketua BMU pusat, ketua Barisan Muda Umat. Pergerakan nyang lôn pimpin selama 8 thon nyoe, jak beudah rumoh aneuk yatim piatu nyang hana rumoh, rumoh nyang ka hana layak lé pakai, trok bak tingkat lampôh-lampôh rumoh payah tablok. Karena jih yatim, piatu, meuninggai mak, meuninggai abu, hana tanoh meuteumé. Lôn peusapat péng nan toh, lagée kupeusapat péng malam nyoe. Oh, ka aneuk muda hana kaja gob, hana payah kutrok péng inoe gampông juet, tanyoe meulimong juta. Ha, nyan péng sisa mulod ata kudeungoe bunoe ka jijok keunan. Aya kubah-kubah seudeukah gob ka. Cok ka kukheun, kubah lom péng. Peugah na péng, sabe leubeh. Tameudoa beujai péng malam nyoe. Dan tapeugah pengumuman dari Cot Seumantok. Babah rot Abdiyah, bak pengajian Maulid thon nyoe untuk infak kepada anak yatim, fakir miskin, para mujahidin nyang teungoh geupeuseulamat agama Allah, nyang teungoh geubela agama Allah di Palestina. Padub juta meureumpok péng malam nyoe di gampông tanyoe. Mari berlomba. Bah meuhai keudeh beuh, bah deuh keudeh, ngat iseutôt lé awak laén, ngat geubeurlomba lé ureuëng laén. Meunyoe Cot Seumantok meureumpok péng kadang jai, gampông laén malam singoh Teungku akan leubeh le. Kupeugah pengumuman malam singoh. Malam singoh acara di Meureubo. Insya Allah Taala di Meureubo Meulaboh, di Aceh Barat. Acara geupeugah acara rayeuk sit, lôn lapor seudeukah ureuëng droen malam nyoe. Padub seudeukah malam nyoe meureumpok di Cot Seumantok. Malam singoh, watée lôn hue céléng icot idéh di Meureubo, lôn peugah beuklam meureumpok icot Seumantok seukian. Meunyoe reuncana peumalée gampông, boh jok duek nyang galak. Ha, meunyoe reuncana na peumalée gampông, ha, ngat jiteupeue lé ureuëng gampông, ngat jiteupeue lé awak laén gampông nyoe kriet, ha, sijok. Jok waréh bèe jok. Ha, droe ka aneuk dara, ha, meunyoe teukeudi peureulée na lakoe keu, jok beuleu nyan. Meunyoe hana, hana soe meukawen keunoe gampông tanyoe. Yo, i gob. Hai jeuet tamong intu barô keunoe. Yo, i keudeuh. Hai, jiteupeue tanyoe ureuëng kriet. Meunan sit agam-agam. Bék papai talakée aneuk dara gob hai tem. Pakon, jiteupeue lakoe kriet. Bah beujai keudeh pakon teuma, peue neukuat cok keu lôn. Nak meudeh péng nyang lôn peusapat malam nyoe nyang cocok Teungku lôn puwoe uroe Hulmudi. Abon ka lheueh neujak keudeh uroe Hulmudi ka lheueh geujak, jinoe uroe nyoe ramé-ramé ka lheueh geujak. Nyan titangieng aneuk miet cem-cem di dayah nyan, aneuk yatim, aneuk miet hana po lé. Sayang dah. Hana po i, ka kupeugah droe pas maya itu lé ujeuen balahi juong ju. Mai kan taturi yah hana teuho du. Kamoe wéh-wéh na i dayah nyang paih ka awaknyan. Teutapi hana peue-peue, nyan awaknyan aneuk lôn. Ka lôn kheun nyan aneuk lôn, ubé mampu lôn peubuet, lôn peubuet, mi han ék lé kupuwoe gampông nyan. Ha, hai mi teukeudi hana lôn teupeue bi lé, han ék lôn jak-jak lé, han ék lôn wét-wét lé, peue teuma lôn bi teuma lom. Maka lôn puwoe lom bak that. Tameudoa kan bèk na. Ha, sayang aneuk manyak nyan. Amanah Allah nyan, amanah Nabi Muhammad bak geutanyoe. Inoe pih na aneuk yatim tanyoe nam padum droe. Ha, tameudoa malam nyoe beujai meureumpok péng. Ka, tasambong ata thot. Ha, karena na aneuk yatim rata gampông, na aneuk yatim tanyoe na aset teungku. Takelola beugöt. Tajok bak jaroe nyang amanah. Malam nyoe untuk permulaan kada. Na meupadum-padum bak ilée dang-dang na laén. Nyang ata nyan tapeugöt keu modal untuk tabantu ureuëng gasien, tabantu aneuk yatim. Hana treb lé teungku mak meugang ikeue, mak meugang i Aceh, biet-biet teungku. Bagian bloe-bloe sie, sie leumo, sie keubeue. Nyan ngon boh sawét nyan kali nyoe tabloe sie mak meugang keu aneuk yatim. Padum droe aneuk yatim Cot Seumantok. Mandum mi tabloe sikilo sapo péng nyan tacok. Óh lheueh nyan bajée uroe raya, bak ata nyan sit lom. Nyan meunyo lagée nyan cara tamudeb teungku ka merdeka gampông nyan. Ha, bunoe geumeudoa lé protokol ngon beureukat santunan aneuk yatim, beumakmu gampông sampoe ngon kiamat, seudeukah 50 ribèe. Hai, jak. Nyang geungieng lé Malik Mamun. Peue ka peugah buah keuh? 50 ribèe ka meuseudeukah, beuaman kah donya akhirat. Kan tapeugah, ci ngieng ilèe, ék sesuai, ék cocok. Hana jak bak jih na cok péng. Ha, buat cok péng beuleu na. Lé hana muphom tugaih nyang kukheun teuk mah. Ha. Ci ngieng péng-péng gampông ngon sisa-sisa uroe nyan tuléh keu Palestina di Beulim nyan. Ha. Nyoe hai biet-biet, oh. Meunyoe teukeudi le péng mak, meunyoe teukeudi le péng tateumé kadang. Nyoe nyang kana padub ya. Laporan beuklam. Nyang kamoe peusapat, 'et beuklam. Nyang kamoe peusapat melalui TikTok ataupun dengan media TikTok, na nyang geujok gih dan lain sebagainya, soe-soe nyang tem jok hamba Allah Taala, nyoe pih teungoh geumeulayi si ureueng nyan. Nyang kana 140 sekian. 140 juta sekian nyang kana. Bak lôn nyang pat na bacut, meunyoe tameudoa beujai meurumpok malam nyoe tatamah, ilôn ngon treuk ilôn kirém bak rekening nyan. Tameudoa beu-ék tabloe budé meusiplôh krek ngon péng tanyoe ya cék. Tayue timbak bak ulèe Yahudi bak-bak thon. Geulantoe tatimbak lé geutanyoe. Sabab hanjeuet kheun-kheun teupeu keu Yahudi budok nyan, api-api ti reuleuh. Sabab ata awaknyan mandum. Sebenarnya masalah nyan Teungku uroe nyoe ka panyang. Kejadian tidak peduli antar sesama ka trok lam gampông tanyoe uroe nyoe. Ka trok dalam masyarakat geutanyoe. Lôn ulang sigoe treuk mak dan ayah, wahai para pemuda. Ciptakanlah sesuatu yang terbaik untuk masa depan geutanyoe. Setiap manusia ada masanya, setiap masa ada orangnya. Uroe nyoe masa geutanyoe. Harta nyoe gohlom sabe na bak geutanyoe. Roh mantong geubri lé Allah. Oh, droe aneuk nyang hana bak sawét. Hana neuteupeue jok, ka tangieng droe hana bak sawét. Neubri péng bang, sibuleuen 10 ribèe. Bak sawan neukeubah, neukeubah bak ketua pemuda. Keupeue péng nyan? Neuniet keu seudeukah. Kadang soe tu'oh, na ureueng gasien lam gampông tanyoe. Hana teutujan pajan gasien. Gobnyan payah geutamong rumoh sakét. Bèk sampai syedara meutuwah geuéh deungon peunyakét sampai ngon meuninggai. Meusaboh meusineuk ubat hana soe bloe. Nyoe ka lheueh keujadian bak gob. Lôn barokon lôn peusapat péng ka padum malam nyang ka u likot, nyoe ka lôn tôb ilèe siat teungoh tapeusapat keu Palestina. Biasa lôn peusapat péng tiep malam keu rumoh aneuk yatim piatu fakir miskin. Bah inoe babah rot abiah hana neupeugöt keu rumoh nyan, hana peungurus. Ah, nyang pat ka lewat, na Bang Madi, bang lewat. Nyang gobnyan ureueng Blang Pidie. Gobnyan peungurus BMU nyang na di keudè Blang Pidie, daerah Blang Pidie. Insya Allah Taala tameudoa dalam buleuen ikeue nyoe beulahé pergerakan. Ha, bacut-bacut sapo tameujok-jok selesai. Tajak preh bak pemerintah, han sép péng bak pemerintah, meupéng tan lé. Nah, meurasa beri peugah jalan tol nyoe ka ipeugah Jokowi, hana ipeugah lé. Oh, jalan tol 7 meter tengok. Gohlom tagah mata kabeh jalan. Hana péng lé. Ha, berarti nyang keunan nyang kana jilée keunoe blah noe, hana payah tapeugah lé. Ha, hai bunoe geupeutamong droe kulé ureueng nyoe rot jalan nyan. Lé pane jalan, lé tai kubah Jepang lé pane. Nyoe dub trép ka merdeka nanggroe. Mah tajeuet keuneupeu gampông gob. Arab kutanyong bunoe, nyoe tajak, nyoe na gampông peue nyan meunyoe nyoe jalan. Hai kong nyang uyau nan bak sawét rumoh tan tapuot tan. Dudoe baru deuh gampông keunoe. Mungkin bunoe geupuwoe rot jalan nyan ngat dawa. Adak dawa munyum. Keu geupuwoe jalan jiôh daripada geupuwoe jalan nyan. Dalam punyueng teusakét. Hai, tapeugah, tapeugah, tameukeue-keue ju. Ka tana. Nyang gohlom tapeugah tol, ma seupal gohlom na. Batée gohlom geuthari. Syedara meutuwah, teungku-teungku banmandum hadirin muslimin nyang dirahmati Allah. Aneuk miet inong agam nyang dong bunoe inong. Nyoe sabe-sabe na awak nyoe teungku dalam donya nyoe. Dan nyoe lôn peugah bak droeneuh beuh, nyoe kisah yang sebenarnya terjadi tiap malam berhadapan dengan lôn. Karena kematian dan kehidupan itu ciptaan Allah, mesti ada. Teukeudi malam nyoe bang, lôn lakée meu'ah bareuk. Droeneuh na bak sawét lagée lôn peugah bunoe. Sibak meuseuneujoe, ikhlas neu lillahi ta'ala. Neulapor bak ketua pemuda, neulapor bak dusun, neulapor bak keuchik, bak lôn na sibak meuteun neukheun. Malam nyoe neujok bak sawét sibak, idroe na aneuk di rumoh nyang mantong ubit-ubit. Lhèe droe i rumoh, beuet ngon mai. Malam nyoe meuninggai droeneuh. Neupike lé droeneuh bak sawét nyang lôn lakèe nyang neujok meuseu malam nyoe sibak ataupun dua bak, neupike kucok keu lôn kuapo jinih. Kon, han kulakèe lôn boh sawét ureueng droeneuh. Nyang teurimong péng daripada hasil bak sawét sibak dua bak nyang droeneuh meuseudeukah. Malam nyoe neujok, poh 4 malam ataupun singoh beungoh ataupun pajan. Allah geutakdirkan geutanyoe meuninggai. Nyang reuncana tapeusapat boh sawét nyoe, taneuk bloe sie mak meugang meuseu. Nyoe Jumadil, Rabiul Awal, Rabiul Akhir. 4 buleuen treuk mak meugang puasa. Malam nyoe neubi bak sawét sibak ataupun dua bak, akan tapot hasil jih, takumpolkan hasil mandumnya, dum nyang na. Keu tabloe sie mak meugang sikilo sapo, tajok breueh meusaplôh, 10 kilo sapo, tajok seutrop piôh sapo. Meunurot adat geutanyoe lam gampông tasambot puasa, nyang teurimong seutrop, nyang teurimong sie mak meugang, nyang teurimong boh sawét droeneuh bang nyang neumeuseudeukah malam nyoe, lôn peugah beuh, wallah, kon keu aneuk lôn. Lôn jeuet meusumpah kon keu aneuk lôn. Keu soe biak-biak? Nyan bak sawét droeneuh bi sibak nyan untuk tabloe sie mak meugang keu aneuk droeneuh. Meunyoe neuteupeue singoh beungoh meuninggai, ubena hareuta malam nyoe, yakin lôn, neupeusapat hareuta nyan mandum, neujak keubah bak panitia, ka keubah beugöt siat hai adoe meutuwah, nyoe keuh hareuta nyang ka lheueh kumita jameun nyang jeuet kukeubah. Ka tulông jok keu aneuk lôn bacut-bacut, bèk sampai aneuk lôn ireumpok deuk-deuk troe dalam donya. Han tateupeue rahsia maté nyoe. Teukeudi kadang malam nyoe, nyoe ureueng nyoe geulakèe watèe bak lôn ka meubuleuen nyang ka u likot. Kadang lheueh duek rapat uroe nyan na santunan aneuk yatim malam nyoe, lheueh duek rapat, lheueh hubungan, lheueh peugöt hubungan ngon lôn, ka jadeh na acara, ka jadeh na santunan. Kadang-kadang di antara ureueng nyang ikot rapat nyang na geujok seudeukah bacut sapo, hana meuninggai yah, kadang na meuninggai aduen, na aneuk keumuen jih, na aneuk keumuen awak ikot rapat malam nyoe nyang cok seudeukah. Itu pasti. Gobnyan uroe nyoe ka jeuet keu alam kuburan, ka trok geuwoe keu dalam kubu. Malam nyoe deuh geungieng. Nyoe seudeukah céb nyang tanyoe jok bunoe deuh geukalon lé ureueng dalam kuburan. Keubeutulan, ulôn ulang sigoe treuk, nyang ka yatim-yatim nyoe keubeutulan jih, ayah jih nyang geucok lé Allah. Meunyoe roh geucok yah bu aneuk miet geutanyoe ka, aneuk tanyoe nyang yatim. Nyang ka jeuet bèk neujak kheun-kheun. Nyan meunyoe bit tapeujak lagèe reuncana biya kok seunang aneuk yatim. Taat na seudeukah jih. Tiep buleuen na seudeukah. Bak sawét geutanyoe. Awaknyan kok seunang iberti ukeue. Mak meugang na soe bloe sie, bajèe uroe raya na ureueng bloe sie. Dumpeue na awaknyan. Ka mangat that aneuk yatim nyan. Nyak bèk mangat that aneuk yatim nyan ka. Hana peue-peue. Neutuléh na lakoe droe, neukirém bak lôn, aku meudoa ubak meuninggai. Nyan geuteurimong lé Allah Taala, lheueh pih han geuteurimong. Artinya bèk mangat aneuk yatim gob tok, ngat na aneuk droeneuh kawan. Sabab até yatim aneuk droeneuh kamoe meujok cit. Semoga nyan beuna perhatian. Ha, nyan neucok kesimpulan. Beugöt neucok kesimpulan. Ketua pemuda beugöt cok kesimpulan. Ka tawoe bak haba bunoe lom, haba dasar. Allah ka lheueh neupeugah, tanyoe nyoe geuyue peuna agama dalam kehidupan. "Wal takun minkum ummatun yad'una ilal khairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar." Pakon Allah neuyue tegakkan amar ma'ruf nahi mungkar? Hai saudara meutuwah, hai mak meutuwah, hai abang-abang meutuwah, amar ma'ruf nahi mungkar, yang dimaksudkan dengan amar ma'ruf nahi mungkar, itulah kandungan yang ada dalam iman, itulah kandungan yang ada dalam Islam. Sebagai nama lain ata nyang na dalam Islam, geuboh nan amar ma'ruf nahi mungkar. Peue treuk lé amar ma'ruf nahi mungkar? Islam. Pakon na amar ma'ruf nahi mungkar? Karena na donya, na akhirat. Peue urusan dengan amar ma'ruf nahi mungkar? Meuurusan keu amar ma'ruf nahi mungkar. Donya akhirat meuurusan. Pakon meuurusan? Karena na syeuruga, na neuraka. Pakon meudaleh syeuruga ngon neuraka amar ma'ruf nahi mungkar? Karena Allah ka lheueh geupeugah, yang ma'ruf tempat balasannya syurga, yang mungkar balasannya adalah neraka. Ka. Na ma'ruf karena na syeuruga, na mungkar karena na neuraka. Tanyoe nyoe umat Nabi Muhammad, umat terbaik nyang geupeuhadir lé Allah Taala dalam dunia. Dari masa Nabi Adam, hana geupeugét pengakuan lagée nyan lé Allah. Tapi Allah neupeugét pengakuan umat terbaik hanya kepada Nabi Muhammad dan umat-umat Nabi Muhammad. Karena dalam ayat Quran, "Kuntum khairun ummah ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar." Muhammad, kuntum, kamu, dan umat yang ada bersamamu khairun. Kamu dan umatmu khairun, yang paling baik daripada yang pernah Aku hadirkan ke dunia. Ukhrijat linnas, dari phon Nabi Adam sampai ngon uroe nyoe Muhammad, mantong Lôn ciptakan cuco-cuco Adam melalui dengan perkawinan, pernikahan hamba-hamba Lôn nyang na dalam dunia. Tapi Muhammad, Lôn peugah beuh, umat paleng gét nyang ka lheueh Lôn peulahé lam donya adalah umat gata, di ateueh pimpinan gata. Gata sebagai pemimpin, umat gata sebagai pengikut, kalian semuanya yang terbaik di antara yang pernah Aku keluarkan. Han bangga geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Meunyoe na ureuëng lam donya nyoe han geutém teurimong jeuet keu umat Nabi Muhammad, na ureuëng lam donya nyoe han geutém teurimong aturan nyang geupeuna lé Allah melalui Nabi Muhammad, alangkah sangat bodoh itu manusia. Artinya, siapa yang tak mau menerima Islam sebagai aturan kehidupan, siapa yang tak mau menjadikan Islam sebagai solusi mencari ketenangan, maka jangan pernah bermimpi Anda akan mendapatkan kehidupan. Kenapa? Islam Allah Ta'ala hadirkan ke dunia melalui para nabi-nabi, termasuk Allah menyempurnakan Islam itu dalam perjuangan Nabi Muhammad bersama para sahabat. Untuk apa Islam itu dihadirkan? Hanya untuk menenteramkan kehidupan, menyelamatkan kehidupan, mensejahterakan kehidupan, baik di dunia dan di akhirat. Ureuëng nyang hana gét até keu Islam, ureuëng nyang hana gét buet keu Islam, uroe kiamat bék geujak peusan teumpat nyang na dalam syeuruga. Peue sabab? Karena Allah ka lheueh geupeugah, "Udkhuluha biqalbin salim." Silahkan yang punya hati yang sejahtera. Soe ureuëng nyang até sejahtera? Siapa yang mensejahterakan Islam? Kiban makna mensejahterakan Islam? Peuseulamat Islam, tajaga Islam dengan cara nyang na bak geutanyoe. Kiban ilée cara jaga Islam? Bil ilmi hayatul Islam. Hana cerita jaga Islam. Hana soe peucaya tanyoe sayang keu Islam. Hana soe jak patéh tanyoe sayang keu Islam. Meunyoe seandainya tanyoe lakoe teuh, aneuk teuh, keuluwarga teuh, hai tem jak beuet meusiminggu sigoe. Nyan teungku peugah droe ureuëng sayang keu Islam lumpoe. Malam nyoe gagah-gagah that panitia dakwah. Gagah. Bacut-bacut sapo. Malam nyoe geutanyoe tapeugét acara maulid. Na neuteupeue makna peugét maulid? Peue lé tapeugét acara maulid Nabi tieb thon? Tieb thon sigoe tapeugét maulid. Meunyoe lôn deungoe neupeugah lé Abon bunoe, i gampông nyoe, Abia, i gampông kamoe, nyoe khusus di Cot Seumantok nyoe dalam daerah nyoe, kamoe na duson Abia peuet boh. Nyoe lam buleuen Maulud na lapan goe dakwah. Paleng kureueng, paleng kureueng lam sithon, lam gampông tanyoe na dakwah lapan goe, tapi ditangieng ureuëng kriet meudageusot. Nyoe hireuen koi kèe. Na beungèh na. Kamoe nyang beungèh tapi yoh kèe bawa. Berarti salah kop lom na. Salah jak. Dah hana ya lôn peugah haba lagèe nyoe ngon droeneuh. Hana muka pike pi lôn keu beungèh droeneuh. Beukot yakin ku that-that nyang deuem kon Iblih. Nampak. Pakon meunan neupeugah biya, meunyoe nyoe ureueng tucoe Nabi Adam, leubeh-leubeh umat Nabi Muhammad hamba Allah nyang peucaya na udép, na maté, na kiamat, bèk ilèe tapeugah beungèh meuteupèh teutai. Nyang beungèh keu haba beutôi, Iblih sagai. Nyang beungèh keu haba nyang nyoe, keu haba agama, nyang beungèh keu haba modern nyoe, Iblih. Keu ilôn Abiya teupèh ko, meuiblih geuti droeneuh. Nyang ka payah na ubat, payah sampai jeuet keu jin. Meunyoe nyoe ureueng ban saboh, nyoe manusia lillahi ta'ala, mantong nyoe ka teuntèe, ingat na di ateueh ayat Allah. Putra ayat Allah Ta'ala antara lain, Allah Ta'ala neupeugah bak Nabi Muhammad, "Qul li ibadiyalladzina amanu yuqimunas shalah wa yunfiqu ala ma razaqnahum fayaqulu laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas shalihin wa lan yuakhirallahu nafsan iza jaa ajaluha wallahu khabirum bima ta'malun." Ingat droeneuh keu ayat Allah, "Kullu nafsin za'iqatul maut, wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah, faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannah faqad faz, wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Ingat droeneuh keupada ayat Allah, meunyoe droeneuh ureueng meuiman, ureueng Islam, putra nyang teuingat neuh, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati." Dan pasti droe akan neuakui di ateueh putra nyang ban tabaca nyoe daripada kalamullah, putra nyang geutanyoe yakini dan geutanyoe pastikan. Wa qul rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa'un wa rahmatun lil mu'minin, wa la yaziduz zalimina illa khasara. Beurangkapeue ayat jeuet tabaca meunyoe Nabi lheueh geudeungoe kalam para ulama, lheueh geudeungoe teuntang agama, gobnyan tidak bisa melakukan apa yang telah didengarkan di atas perintah Allah yang sudah diabadikan di dalam syariat Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Belum mampu menjalankan, dia akan merasa sangat bersalah. Bukan menyalahkan orang lain. Kan tajak peubeungèh droe teungku ureueng peugah. Kan tajak peubeungèh droe teungku ureueng peugah dakwah. Kan tajak peusalah lé geutanyoe ureueng. Karena dalam Al-Quran Allah Taala neupeugah, "Wa nunazzilu minal Qur'an huwa syifa wa rahmatul lil mu'minin." Merupakan obat yang paling lengkap. Al-Quran merupakan sumber ketenangan. Al-Quran merupakan sumber kebahagiaan. Al-Quran adalah jawaban yang sangat memuaskan. Soe nyang teupatéh Al-Quran? Hanya ureueng-ureueng nyang beriman. Nak meurumpok keumuliaan donya dan peumulia manusia nyang takwa. Takwa nyan kiban cara tamita. Beutatem istiqamah mita ileumèe agama. Malam nyoe, tanyoe tapeugöt Maulid Nabi. Dalam reuncana geutanyoe malam nyoe tapeugöt dakwah. memperingati uroe lahé Nabi Muhammad. Nah, hikmah Allah melahirkan Nabi Muhammad ke dunia. Kita ingin mengkaji kembali. Kita ingin melahirkan kembali. Kita ingin memaksakan pada diri sendiri dan keluarga. Mau tidak mau, geutanyoe harus bisa. Adak han bisa, geutanyoe dalam neraka. Meunyoe tanyoe tateupeue ineuk droe, tateupeue tanyoe ineuk. Malam nyoe trok peurampok meuseue, naudzubillah. Itamong peurampok u rumoh geutanyoe. Imé parang, imé budé, imé macam-macam. Ipeugah, meunyoe hana péng keu lôn malam nyoe 100 juta, ban saboh rumoh keuh ilikot moh kupeugah lam boh jeurat. Lagot. Malam nyoe trok peurampok. Icok takue aneuk, icok sikin, ilhah bak takue peurumoh teuh. Ibeudôh awak laén, icok budé, ipeuduek bak punyueng geutanyoe. Na péng hana? Meunyoe hana péng malam nyoe keu kamoe 100 juta, man saboh rumoh keuh hana soe teupeu. Jih ilakée kon 100 juta, 400 ka itueng. Malam nyan teuteupeu. Hai bah, na lôn nyang pai rumoh. Peue na bah? Hai na jadeh katueng lampôh sawét nyang ka lakée uroe nyan nikah. Ka lheueh kabloe lampôh laén. Peue lampôh sawét droeneuh malam-malam dah. Ka nyoe peureulée péng. Ka ilôn meunyoe 500 juta lagée na peugah uroe nyan hana péng kubang. Adak beurangkaban pih lôn hana péng, hana ngon kubloe bah. Malam nyoe hana kupeubloe 500 juta. Dan hana kupeubloe 400 juta. Meunyoe na péng bak kah malam nyoe 100 juta, ka intat rumoh lôn tapeuduek bak pintoe rot. Surat singoh beungoh kacok. 500 tapeubloe, bak malam keuneuk abéh nyawöng bak adat, malam trok ureuëng ipakat ilakée koh takue geutanyoe, lam minét cara meutuwah, kon 500 juta tapeugah, meunyoe na péng kah 100 juta, keunoe kamé lampôh nyan kacok peugah kon 500 juta. Pakon bak, bék le that peue katanyong, meunyoe na péng kamé keunoe, bék kamé 200 hari. 100 mantong, kapeuduek bak pintoe rot that trok kucok, tanoh nyan kacok ju keu kah. Hai Teungku, ka deuh neuraka. Ka deuh maté. Meunyoe malam nyoe geupeuleumah kiamat lé Allah, lam lumpoe watée masa geupeuleumah, deuh neuraka, geutanyoe na-na di dalam. Geupeugah lé malaikat Zabaniyah meuteue, "Meunyoe na péng kah malam nyoe, meunyoe kah ka tem cok putra nyang na, ka jok keu agama Allah, geusampôh nan kah lé Allah Taala bak dalam neuraka." Tapeugah, singoh beungoh ban jaga teuh, meunyoe karu ngon aneuk, karu ngon keuluwarga, bah beukaru keudeh, nyang peunteng tanyoe han tatem tamong dalam neuraka. Han deuh Teungku aneuk nyan. Na neutukon han deuh. Allah geujaweueb, "Wala yaziduz zalimina illa khasara." Al-Qur'an nyan hana peue tajak peugah bak ureuëng nyang ka treb that dalam desya. Ureuëng nyang ka meudeurita gobnyan deungon desya, nyan barangkapeue ayat tabaca han geupatéh. Kôb treb ka tan geuseumayang, meulimpah treb ka geukoh hubungan silaturahmi, meulimpah treb ka geumeupaké ngon syedara geuh, meulimpah treb ka gobnyan hana geupuasa, meulimpah treb ka gobnyan geumupat antar seusama syedara geuh. Uroe malam gobnyan buet tugaih hana laén fitnah-fitnah gob. Peupaké sagoe nyoe, peupaké sagoe jéh. Peusalah ureuëng nyoe, peusalah ureuëng jéh. Ubé raya desya ka geupeubuet. Watée na ureuëng pakat taubat, ureuëng pakat piôh ngon ureuëng nyan beungéh. Nyan hana peue jak peugah Teungku. Dasar lagée nyan keujadian pakon? Nabi nyang jaweueb, "Meunyoe malam nyoe tapeugét Maulid Nabi, tapi droeneuh bang gohlom neutem seumayang, Maulid neupeugét, khanduri neubi, santunan neujok, na seumayang hana tem." Nyan lucu bacut buet geutanyoe. Seubeutôi Nabi teuh nyang tanyoe peubuet. Maulid Nabi teuh nyang tanyoe peuringati. Hai Maulid Nabi Muhammad. Meunyoe tapeugét Maulid Nabi Muhammad, pakon lahé Nabi Muhammad tapatéh, seumbahyang lima watée hana tapatéh? Lahé Nabi Muhammad untuk lahé seumayang lima watée. Lahé Nabi putra urusan aneuk yatim ngon ureuëng gasien aneuk mutui. Ureuëng papa lam donya nyoe, meurusan nyoe. Uroe nyoe han tatem urusan awaknyan, uroe kiamat payah tameurusan deungon Allah. Allah geupeugah, "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Kutanyong bak droe geutanyoe, kiban buet keu jameun lam donya, peue teuma kapeulaku aneuëk yatim nyang na dalam donya, kiban kapeutimang ureuëng gasien fakir miskin daripada hamba lôn nyang na dikeue mata kah. Uroe nyoe tatiek-tiek boh ureuëng nyoe. Uroe nyoe tapeuhina ureuëng gasien nyan. Hana masalah syedara meutuah. Uroe kiamat keubah jawaban di hadapan Allah. Bék sampai watée deuh neuraka sinan baru apa. "Wala yaziduz zalimina illa khasara." Barangkapeue ayat jeuet tapeugah, barangkapeue hadis jeuet tabaca, barangkali kitab jeuet taterjemahkan. Meunyoe bak ureuëng nyang ka meupalét-palét deungon desya, hana reuncana teungku geupiôh dan hana reuncana geupatéh. Desya paleng rayeuk nan teupeue. Di antara desya rayeuk nan teupeue nyang rayeuk. Nabi neukheun, "Al-jahlu ra'sul khabisah." Dasar keujahatan adalah keubodohan. Pakon ureuëng uroe nyoe geupeubuet desya? Pakon ureuëng geutem cok ata gob? Pakon ureuëng geutem paké? Pakon ureuëng geutem jeuet keubah seumayang? Pakon ureuëng geujeuet peukaru inong gob? Pakon ureuëng geujeuet cok lakoe gob? Cok deungon hana meunikah ngon. Meunyoe na ureuëng inong geucok lakoe gob na geumeunikah, nyan gobnyan ka lakoe gob cok lakoe droe geuh. Ha, bék karuek-karuek inong ureuëng inong. Ha, sabab ureuëng agam meunyoe saboh barô peurumoh geuh, na ureuëng inong laén icok gobnyan, nyan gobnyan kon ureuëng cok lakoe gob. Gobnyan teumasok, ha, na jatah geuh bak lakoe gobnyan. Ha, na jatah geuh bak lakoe geutanyoe, lhée droe treuk nyang santeun pangkat ngon geutanyoe. Sabab ureuëng agam jeuet geumeukawen peue boh, tapi bang bék niat karat, bék niat karat, nyang kana hana satoh meusaboh. Nah, meunyoe buet jak peudeuk aneuk gob, puroh geutanyoe tadi. Meunyoe buet jak tamah desya, tamah keuturonan lam donya nyoe, lé nyan tiek-tiek boh meurusan ngon nuraka, bék ku nyang kana, tanggong jaweueb nyang kana. Allah neupeugah lam Quran, hana mayang-mayang teungku bah Islam nyan. "Walyakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afan khafu 'alaihim falyattaqullaha walyaqulu qaulan sadida." Neupeugah, neupeuingat lé Allah Taala geutanyoe nyang ka jeuet keu yah, tanyoe nyang ka jeuet keu ma. Peue neupeuingat lé Allah? Hai ureuëng inong nyang ka jeuet keu ma, hai agam nyang ka jeuet keu yah, kupeuingat awak droe keuh, bék sampai meumasalah deungon. Hati-hati deungon keuluwarga gata. Meunyoe maté ma, maté yah, bék ilée maté geupeugah lé Allah. Bék ilée maté keu hai ma, bék ilée maté hai yah. "Lau taraku dzurriyyatan dhi'afa." Meunyoe maté ma, maté yah, takeubah aneuk lam donya. Seudangkan aneuk geutanyoe dhi'afa. Peue makna dhi'af? Leumoh. Leumoh pakriban? Peue cacat jih, buta jih, capiek jih, bisu jih. Kon, nyan na urusan. Nyang geukheun dhi'afa, takeubah aneuk lam donya meuteung bayeung deungon bah agama. Hana tapeubeuet aneuk nyan. Hana tajok beuet, dayah na i geumbok. Hai tem beuet, aneuk dara hai tem beuet, na aneuk miet beuet, na dua lhée droe, aneuk manyak cem-cem. Dang-dang raya, tika raya ka iseutôt mai. Na aneuk miet teungoh ijak SD, tem jak beuet siat, ban ka tamat SMP, ka sama ngon yah hai. Kiban sama ngon yah, hana jak beuet. Beuet geuh. Meunyoe droeneuh umat Nabi Muhammad, Nabi geupeugah, "Meunyoe gata beutôi umat lôn, kun aliman, beumalem kah." Tanyoe umat Nabi Muhammad wajéb além. Hai tem malem, teungku ka lheueh tajak beuet, hai tem malem, paki ya Rasulullah. Nabi neujaweueb, "Muta'alliman, meunyoe hai tem malem jak beuet." "Ya Rasulullah, lôn hana rumpok jak beuet lé, kana aneuk, kana peurumoh lôn ureueng gasien." "Mustami'an, kajak deungoe beuet." Nyoe malam nyoe tanyoe teungku kon jak beuet, jak deungoe beuet. Nyang geukheun ureueng jak beuet geumé kitab. Geumé kitab, geumé kitab di tanyoe. Allah Taala berarti hana geupuroh lé tanyoe lam calon. Nyoe neuingat geuh. Lôn kon, bak lôn hana syeuruga geuh. Bak lôn hana neuraka. Bak lôn hana keuputosan. Andai kata syeuruga ngon neuraka nyan ka urusan lôn, ilôn pih nyan siteungoh lôn mita. Teungoh lôn mita syeuruga, teungoh lôn useuha. Bék sampai musibah that, bék sampai tanyoe meupalet-palet ngon bah neuraka. Nyoe tujuan malam nyoe geutanyoe tapeugah haba nyoe. Tameuduek-duek inoe siat sapo. Peue tujuan? Nyoe kiban cara tapeugah nyoe nyoe. Allah neupeugah, ka kubah aneuk lam donya. Waidin awaluddin ma'rifatullah. Awai agama Tuhan beutaturi. Bèk hana Islam, iman, tauhid, makrifat. Watèe meusapat neukheun agama. Saboh ka gadôh agama han sah, teuntèe geukeubah dalam neuraka. Nyan haba ureueng tuha awai. Awwaluddin nyan sampoe beurangkajan sampoe ngon maté tateubiet lam donya nyoe, meunyoe tanyoe hana taturi Allah, maka jawabannya tidak sahlah engkau mengakui dirimu beragama. Mah hana Islam bak geutanyoe, hana keuh? Hai lôn agama Islam. Ureueng nyang geupeugah droe agama Islam, ureueng turi Allah. Ureueng turi Allah, ureueng nyan nyang sah agama. Tapeugah tanyoe taturi Allah, tapeugah tanyoe tameutuhan deungon Allah. Tapi nyang Allah peugah hana tapatéh, kiban cara geupatéh, Bu. Tapeugah lam gampông sabe keudroe-droe teuh jeuet malaikat éh geupatéh, Allah Taala éh geupatéh. Peugah droe meuiman ngon Allah seumayang tan. Peugah droe meuiman ngon Nabi Muhammad, itanyoe buet saboh macam. Peugah droe itanyoe meuiman ngon Allah, meuiman ngon Nabi, Quran tan tom tabaca. Quran tan tom tapatéh, tom paké tiep uroe, keu maté tan teuingat. Peugah droe meuiman ngon Allah, meuiman ngon uroe kiamat. Syeuruga neuraka itanyoe tan tapeugah lé, tan taingat. Peugah uroe kiamat, peugah neuraka, peugah syeuruga, peugah patéh kiamat, peugah na tutoe siratal mustaqim. Hana geukira tanyoe geukira, hana geukira tanyoe ureueng meuiman keu uroe kiamat, meunyoe hana tameuiman na tutoe siratal mustaqim. Tutoe siratal mustaqim geupeuduek lé Allah Taala ateueh lidah neuraka, kiban talewat beutrok dalam syeuruga. Peue neukheun lé Allah? Neupeugah bak Nabi, "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Ureueng nyang mantong geucalon lé Allah Taala jeuet keu asoe syeuruga, ureueng nyan masa lam donya geupiléh lé Allah jeuet keu ureueng jak beuet. Meunyoe tanyoe hana lé roh ureueng jak beuet, aneuk tan hai jak, tanyoe hana tajak, meusaboh rumoh dan pakat hana jak beuet lé. Hai syah haram tuah. Lôn kupeugah nyoe hana beungéh keu droeneuh, kareuna sayang ipak ijiniep kubeudôh kujak keunoe. Resiko beu raya. Tajak teungoh malam tapeuplueng moto, bebe tem plueng, ngat bagah trok kareuna hai taduek lé tatasot. Putra na laba ku ilôn kubeudôh lé jiniep kujak keunoe. Keuneuk peugah keu ureueng droen syara, meunyoe rot mak rot yah sika hana anggu. Teutapi lôn jak nyoe innamal mu'minuna ikhwah, kareuna geutanyoe saudara dalam iman. Saudara dalam Islam. Kareuna neupeugah na acara santunan aneuk yatim, adak beurangkaban kujak. Pakon, nyan ilôn cita-cita droe ku. Pribadi até lôn. Soe nyang tem peubuet, peubuet ju. Ilôn teungoh lôn mita jawaban cit lagèe bunoe tapeugah keu uroe kiamat. Bèk roh tanyoe jeuet keu peungkhianat Islam. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Bèk jeuet keu peundusta tanyoe dalam agama. Putra nyang ka hayeue that tanyoe dalam donya nyoe. Donya nyoe hana sapeue na, akhirat singoh nyang biet-biet. Kheun Saidina Umar, "Ad-dunya khuliqa lakum wa antum khuliqa lil akhirah." Hai manusia, donya nyoe geupeuna lé Allah Taala keu gata. "Wa antum khuliqa lil akhirah," gata geupeuna lé Allah kon keu donya. Lahé tok lam donya. Ata nyang na lam donya nyoe cok mandum meunyoe ék tacok. Tapi ingat, donya ata geutanyoe, tanyoe kon ata donya. "Wa antum khuliqa lil akhirah." Allah geupeulahé tanyoe i donya, geuneuk peuudeb tanyoe uroe kiamat. Beda tanyoe ngon bak pineung nyan. Beda tanyoe ngon kaméng, beda tanyoe ngon binatang. Binatang udeb i donya, iteubiet lam donya, hana lé sapeue na jih ka seuleusai. Tapi tanyoe manusia ngon jén lahé donya, tanggong jaweueb uroe kiamat. Soe nyang wajéb tanggong jaweueb uroe kiamat? Beurangkasoe mantong nyang pernah hadir keu dunia, wajéb hadir bak uroe kiamat. Meunyoe hana peureulèe na masalah uroe kiamat, bèk peugöt masalah inoe lam donya. Meunyoe peureulèe bèk meudeurita uroe kiamat, bèk peumeudeurita agama Allah inoe lam donya. Geupeuingat lé Allah bak ma bak yah. "Lau taraku dzurriyyatan dhi'afa." Manusia, kupeugah bak droe keuh, bèk reuloh keu mandum. Nabi neukheun cit, "Kullu mauludin yuladu alal fitratil Islam." Mandum manusia nyang geupeulahé lé Allah inong agam dalam dunia, lahé dalam keuadaan suci, hana geubri desya lé Allah. Aneuk manyak nyang lahé u donya nyang ubit-ubit, lagèe lahé tanyoe baroe jih cit. Sapeue desya tan geujok lé Allah? Peue neupeugah lé Allah? Huwallah. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum. Demi Allah, Allah geumeusumpah deungon nama droe. Manusia, lôn keuh nyang suet droe keuh daripada rahim mak keuh. Tanyoe geupeulahé lé Allah geuba u donya. Na teuingat keu manusia watèe ban lahé keu jameun, bèk teuceu'ék keu that trok donya. Bèk cangklak that meunyoe bahasa jameun lam donya. Bèk teukabô kah, bèk embong kah, bèk hayeuet that ka pike droe keuh. Hama keuh mandum geupeugah lé Allah, "Lôn nyang pruet kah lam pruet ma keuh." Bèk kapike carông ma keuh, kon. Bèk kapike carông yah teuh, kon. "Wallah, lôn nyang mè droe keuh u donya," geupeugah lé Allah. "La ta'lamuna syai'a," na teuingat tatiba lahé teuh jameun. Bèk ilèe tapeugah gob cara meutuwah, meuma teuh hana taturi. Nyo kah? Tanyoe ban lahé mantong bayi, mantong aneuk manyak mirah. Ban lahé teuh geutapueng lé bidan, geuphuet lé bidan, geumè u luwa. Tanyoe tajak iman teuh lé gob. Lahé tanyoe isambot lé gob, maté teuh singoh hana taturi. Soe tukang sambot tanyoe watèe lahé hana tatusoe. Soe nyang culok tanyoe dalam riang lahat juga hana tatusoe. Nyang keujeuet bèk tanyoe tapike droe teuh tok lam donya nyoe. Allah Taala neupeugah, "La ta'lamuna syai'a." Ban lahé keuh jameun hana kateupeue sapeue droe keuh. "La ta'lamuna syai'a." Sapeue tan tateupeue. Na mata hana takalon. Kamu punya mata tak melihat, punya telinga tak mendengar, punya mulut tak bicara, punya tangan tak meraba, punya kaki tak bisa berjalan, punya hati tapi kita tak punya perasaan. Teuntiek tanyoe teuh tanoh. Meuhana soe cok ipajoh teuh lé sidroe. Tapi Allah sayang keu geutanyoe. "Wa ja'ala lakum sam'a wal absara wal afidah." Kaingat, hai manusia, nikmat nyang ka lheueh kujok keu droe keuh. Mata droe keuh nyang hana teubleuet watèe lahé keuh, lôn peubleuet óh watèe ka rayeuk keuh. Punyueng nyang hana deuh sapeue, dudoe lôn sambong urat, ngon sabab na ié susu ma keuh. Tanyoe barangkaho tajak teungku han glah ngon ma ngon yah neuh. Malam nyoe teungku hana patéh haba lôn hana peue-peue. Neupatéh haba mak neuh mantong. Droe neuh mak na mak neuh cit. Bèk neuk peugah bak aneuk neuh tok, na kadeungoe tabia peugah. Ilôn kupeugah bak droeneuh, hai mak meutuwah, hai yah meutuwah, ilôn pih na ma lam donya nyoe nyang ladôm ka takubah dalam alam barzakh. Hana neusayang keu lôn hana peue-peue, tapi neusayang keu mak neuh mantong, neusayang keu yah neuh mantong. Allah geupeugah bak ma geutanyoe, bak yah tanyoe, ma hana deuh geudeungoe sagai. Hai manusia, hai agam, hai inong, nyoe kupeugah bak droe, keu nyan aneuk-aneuk kah, tapi hamba lôn. Lôn titép hamba lôn bak gata. Lôn jok hamba lôn bak droe keuh. Ka ngieng ateueh aneuk ka teukujok, jih hana kubi desya. Bèk sampai iwoe bak lôn ijak puwoe desya. Meunyoe aneuk kah iwoe bak lôn, óh watèe trok watèe kucok pulang singoh, meunyoe kungieng jih desya bandum, man saboh rumoh keuh kutiek lam neuraka, geupeugah lé Allah. Maka bèk sampai keujadian nyan, Allah geupeuingat, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Orang nyang hebat dalam dunia nyoe, nyang teuingat keu aneuk geuh, geukeubah aneuk lam donya nyoe hana ileumèe agama. Hai aneuk muda meutuwah, hai aneuk dara meutuwah, hai mak dan ayah, lôn mohon malam nyoe bak droeneuh, bèk neupeusakiti Rasulullah. Keupeue tajak meujaga trok poh 12 malam lagèe malam nyoe? Tameuhèk-hèk uroe-uroe malam bak tapeugöt acara nyoe. Bak malam nyoe tanyoe tapeuseunang Nabi Muhammad, tapi bak uroe kiamat Nabi payah geuklik geurok ié mata teugeungieng geutanyoe. Pakon gak klik Nabi teugeungieng geutanyoe? Nabi han geujeuet kalon karena le that desya nyang tapuwoe malèe Nabi deungon Allah Taala. Neutanyong lé Allah, "Muhammad, nyoe umat droe keuh nyoe?" "Nyoe, ya Allah." "Pakon Muhammad jeuet that desya awak nyoe, peue hana kapeugah jameun?" "Ka lheueh lôn peugah, ya Allah, tapi hana ipeudeh." "Kiban kupeugöt ma awak nyoe, Muhammad?" Meunyoe bak Nabi Muhammad geutanyong, "Ya Allah, meunan sayang neuh keu lôn, ya Allah. Deh lé neutanyong, neupeuleueh keudeh awak nyoe, ya Allah. Neupeumeu'ah keudeh. Meunyoe memang, ya Allah Taala, meunyoe memang, ya Allah, lôn payah lôn korbankan apapun, peue nyang neulakée mal uroe nyoe, ya Allah, kujok, ya Allah. Nyang penting awak nyoe bèk rhot lam neuraka." Hana geupeugah sapeue lé Allah. Dudoe Nabi ka geusuet seuruban geuh, geujak peuduek ateueh cieng amalan geutanyoe, ngat meutamah amal keubaikan. Nabi rôh watèe udép hantom teusuet kupiah, hantom teusuet seuruban. Trok tanyoe uroe kiamat, payah geusuet seuruban Rasulullah. Pat tapeuduek pikeran nyoe. Sampai até ni droeneuh, aneuk dara droeneuh, ijak suet seuruban Nabi uroe kiamat. Nabi inoe lam donya ka sép beujuang, uroe kiamat payah geusuet seuruban lom lam padang mahsyar. Neupike bacut, bah. Bèk neupike mudah-mudah that meurumpok syafaat nyan. Nabi ka lheueh neupeugah, "Man taraka sholata amidan faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Barangkasoe mantong nyang hana seumayang lima watèe, ka teuntèe lôn hana meurumpok ngon awak droe uroe kiamat. Bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah. Lôn hana kumeurumpok ngon ureueng hana seumayang. Saya tidak bertanggung jawab kepada kalian yang berani meninggalkan salat lima waktu dalam dunia. Malèe that Nabi han geupeuizin lé Allah Taala untuk meurumpok. Maka mulai malam nyoe bèk lé takeubah seumayang. Dakwah ka tapeugét, maulid ka tapeugét, Nabi Muhammad tapatéh lahé, seumayang pakon hana tatem peubuet, Bu. Allah Taala tapatéh Tuhan geutanyoe, pakon peurintah Allah Taala hana tapeubuet. Sukses dalam dunia, sejauh mana kita membawa kesuksesan? Tetapi sukses yang sebenarnya ka lheueh geupeugah lé Allah Taala dalam Al-Quran, "Faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannah." Teungoh uroe kiamat geupareksa mandum lé Allah. "Faman zuhziha 'anin nar," barangkasoe mantong nyang glah bak neuraka, artinya bebas daripada api neraka. Selamat perjalanan menuju dalam di atas titian siratal mustaqim. Wa udkhilal jannah. Allah geupeuizin geutanyoe tamong dalam syurga. Faqad faz. Itulah sukses yang sebenarnya. Ayah yang sukses, ayah nyang ék geuintat peurumoh ngon aneuk dalam syurga. Sidroe ayah geuanggap gagal donya dan akhirat kalau nanti pada hari kiamat ada keluarga yang berada dalam neraka. Pertanyaan terakhir, ék leupah keu teuma teungoh uroe kiamat bak teutuwoe nyan, tameudoa meuleupah. Kiban cara ngon leupah, Allah nyang peugah. Geutanyong lé malaikat, "Man ya Allah ék leupah hai awak nyang ramé han leupah?" Geupeugah lé Allah. "Pakon ya Allah awak nyoe han leupah bak nuraka?" "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Meusidroe han leupah bak nuraka nyan. Meusidroe hana seulamat iteungoh ateueh tutoe siratal mustaqim. Meunyoe jih masa dalam dunia lalé deungon permainan dunia. Udeb lam donya nyoe siat teungku, bék tajak pabeh bak takarat that sapat donya. Udeb lam donya cuman normal 60 thon, 50 thon, leubeh bak nyan teungku ka paih lakée tulông bak ureuëng laén. 60 thon umu, bék tajak pabeh umu bak tameudawa. 60 thon umu, bék ôk tinggai umu lam donya, bék ôk geubri umu lam donya, bék tapabeh umu bak tameupaké. Ka han ék tatamah syedara, bék takeubah syedara nyang kana. Udeb lam donya nyoe teungku, han seb ngon umu 60 thon untuk tajak pabeh masa bak teumpat nyang hana berfaedah. Lheueh udeb siat taböh-böh lom cukup bangai geutanyoe. Nyang keu nyan geukheun lé Allah, "Innal insana zaluman jahula." Manusia nyang ka lheueh kupeuna lam donya, ramé awaknyan, lheueh ipeubuet desya hana iteupeue droe ka jeuet keu nuraka. Zaluman jahula, ilhab geutanyoe geupeugah lé Allah. Meunyoe lagée nyoe tapeugah hai teumephom bahasa peue teuma payah kupakék lom. Meunyoe dubnoe lôn peue Aceh meuseue, han muphom na cit, hana reuncana neuubah cit. Ilôn pih hana yo lôn, hana weueh lôn. Tetapi malam nyoe taingat, tanyoe meuiman bukon. Meunyoe meuiman tapatéh. Ureuëng nyang le desya han geupatéh. Oh neupeugah lôn Abiya kupatéh. Droe neupeugah patéh, alhamdulillah. Tapi Allah cara geupatéh tanyoe kan takheun patéh ngku. Neupeugah lé Allah Taala dalam Al-Quran, "Faman taba min ba'di zulmihi wa aslaha, innallaha laghafurur rahim." Soe nyang geupatéh lé Allah Taala, nyang taubat, nyang patéh taubat ho. Ureuëng nyang taubat adalah ureuëng teubiet daripada kegelapan. Artinya, tateubiet bak beudôh tanyoe lheueh malam nyoe, malam singoh syedara meutuwah, dan malam-malam nyang laén nyang geukeubah umu tanyoe geubri lé Allah siat sapoe deungon agam, ci pakék syedara meutuwah untuk jak beuet. Cok aneuk jak mé u dayah. Meunyoe hai tem jak beuet jih, boh ka agam ka aneuk nyang na bak tanyoe amanah Allah. Hai aneuk muda meutuwah, tanyoe amanah Allah bak mak teuh. Bék tailanya ma, bék tailanya ayah. Kiban cara tailanya, nyang geukheun ilanya kon lakée péng le-le, kon jak deuet-deuet, tapi hana tatem ibadat, mak ngon yah jeuet keu asoe nuraka.